Suami istri ini nggak jelas banget kelakuannya. Ceritanya sang suami lagi mimpi buruk. Di dalam mimpinya dia menghirup gas beracun. Pak suami terbangun lalu ngeliat istrinya lagi ngorok. Dia langsung melempar cairan kuning dan pura-pura tidur. Istrinya nggak terima lalu melempar lumpur pas di muka suami. Sang suami nggak terima, dia ngambil sebaskom oli lalu langsung disiram ke tubuh istrinya. Istrinya marah, balas dendam selanjutnya suami digebukin, dipukulin berkali-kali. Balas dendam masih berlanjut, bu istri terbang tergantung nyampe ke atas atap kayak gini guys. Lalu istrinya ngegas motor dengan air comberan gini. Sekarang suaminya makin ekstrim, dia masukin air ke dalam rumah sampai banjir bandang kayak gini. Mereka pun akhirnya bentrok sampai sang suami terpojok.